Go! Ay, ate. Ay nga eh, di ba? Te, happy birthday nga pala, te. Ay, bago happy birthday. Merry Christmas, Happy New Year, happy birthday. Pati na rin kay Papa, happy birthday. Nandito pa pa. Hindi. Basta happy birthday na rin kay Papa, te. Salamat sa pagwa kay Papa. Tapos yun. Yun, happy birthday. Marami ka pang birthday na dadaanan. Yung pamasko namin. Sige, te. I love you, te. Ni! Ayan! Oni! Oni! Ako na! Happy birthday po, tita. Love you. Ikaw ulit! Lahat! Happy Merry Christmas! Pinapost ko lang. Sige na! Walang posto! Nakakaasar ka, Nicole! Ikaw na! Happy birthday, Merry Christmas, and Happy New Year, tita. Love you again. Happy birthday, Kuya Anthony! Sana mayroon na pag-tik na po ako. Kay mama to! Hindi to kay Anthony. May I? Happy birthday! And Merry Christmas and Happy New Year! Lalong-lalo na sa birthday mo. Sana dumami pa ang iyong birthday. At umabot ka pa sa maraming birthday. Sana lumakas ang iyong katawan. Malakas ang iyong lahat-lahat malakas. Sana man lang maisip mo ang aming pasasalamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Marian. I love you. Oni! Si Mayay, happy birthday! Ingat ka lagi dyan. Happy New Year at Merry Christmas. Okay na. Mahal na mahal kita, Ate May! Dito. Mama, hello! Happy birthday! Merry Christmas! Happy New Year din! More blessing! More birthday! I love